Komar Buton, naposo na marumur 27 taon, pangisi ni luat Maluku marsolu mangkaliangi Tao Toba sahalakna. Andorang sian tanggal 9 bulan 6 na salpu, jala di ari Kamis tanggal 8 na salpu nunga sahat nasida di Desa Lumban Gaol, Kecamatan Balige, Kabupaten Toba. Dibuka nasida do pardalananna sian Desa Sigaol Timur, Kecamatan Uluan di tanggal 9 bulan 6 na salpu. Saganjang pardalanan ni nasida manghaliangi topi Tao Toba, adong do lobi sian 10 inganan ni nasida maradi. Pardalanan on diulahon nasida do laho marnida uli ni Tao Toba, huhut marnida angka inganan na suman laho gabe parmeaman, jala mambaritahon tu saluhut natorop tabo ni na marsolu. Di parsahat nasida tu Desa Lumban Gaol, mangarade do angka partoba manomu haroro ni nasida dohot tortor, jala diampehon hampung do tu simanjujung ni nasida tali-tali, songon partanda holong tu dongan jolma dohot tu portibi on. Pelaksana kegiatan ekspedisi saya, saya sendiri kebetulan saya sebagai ketua. Untuk kegiatan di desa ini, desa apa tadi, Mas? Lumban Gaol. Lumban Gaol ini di Pantai Beach ini, saya didukung oleh kepala desa, jadi antusias dari kepala desa sendiri untuk apa, mengembangkan pariwisata di Pantai Beach ini. Nah, menyambutlah saya, nanti saya akan membuat film dokumenter untuk mempromosikan desa ini juga. Saya sangat senang ya, sangat senang penyambutan, terutama dari nelayan-nelayan Tono. Tadi saya dijemput sekitar 1 kilo perjalanannya, mendayung bersama mereka, banyak yang mereka ceritakan, dan saya sangat berterima kasih kepada mereka atas antusias mereka menyambut saya, terutama kepada kepala desa ya Pak, makasih sudah mempersiapkan hal semeriah ini. Saya sangat senang dan mudah-mudahan ini akan berkelanjutan agar pariwisata khususnya di Danau Toba ini bisa berkembang, terutama menggunakan solu. Di haroro ni nasida apala las situtu do roha ni parhuta i, lumobi amang hampung, ala disura do apala dengganna diulahon nasida tu luat ni Tao Toba. Kegiatan yang dilaksanakan oleh Bung Marco ini, kami mewakili masyarakat Toba sangat berbangga, di mana ada orang suku lain yang begitu mencintai Danau Toba sehingga dia melakukan Arung Danau Toba ini. Jadi, dengan ini kami terpacu dan ingin menyambut hal-hal yang dilaksanakan beliau, di mana kami masyarakat lokal sendiri tidak pernah melakukan hal yang dilakukan beliau. Jadi, dengan ini kami termotivasi untuk menjadikan solu ini menjadi kegiatan atau atraksi yang mana ini adalah kearifan lokal di desa kami, Desa Lumban Gaol. Dos do tu angka partoba na marhirim anggiat lam ditanda halak solu di Tao Toba. Kami sebagai warga Desa Tambunan Lumban Gaol ini, mudah-mudahan wisata sampan ini semakin maju, bisa berkembang gitu. Sama solu, mudah-mudahan lah, biar, gimana caranya biar budaya kami selaku nelayan nggak hilang. Ditahi do marujung pardalanan ni parsolu i di tanggal 12 bulan 7, jala sahat ma muse tu Desa Sigaol Timur. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.